Munthu akamangidwa chifukwa cholankhula maganizo, azungu amanena kuti political prisoner. Apolisi akamatumidwa ndi nduna kuti azimanga anthu mwachisawawa, that is police state. Mtundu umodzi kapena chakwera mmodzi akamatengera mphamvu m'manja mwake, that is dictatorship system of government. Pamene Amalawi timalira maliro, Reserve Bank yagwetsa kwacha. Dola yachoka pa 1700 ndi kufika 2500. Boni Kalindo atalankhula za devaluation imeneyi amunjata. Pa 10 Juni 11 koloko usiku, apresidenti anatinamiza kuti ndege yachilima inafika ku Zuzu airport ndi kubwezedwa ndi aviation team. 2 days later, General Valentino Pili anayankhula zosemphana ponena kuti ndege imeneyi sinafike ku Zuzu. Ngakhale olemekezeka akamulepo Kaluwa anatulutsa audio kukwiza ndi General pa nkhani imeneyi. Ndege yachilima sinakafike ku Zuzu airport, apresident amatinamiza kuti inabwezedwa. Lero ndizomvetsa chisoni, apolisi amanga kamulepo Kaluwa chifukwa chotulutsa audio pa nkhani imeneyi. Akuluakulu, zimene anayankhula kamulepo Kaluwa zikufanana kwambiri ndi zimene anayankhula mkulu wa asilikali Valentino Pili. Panali pa 13 Juni anapangisa press conference pamodzi ndi kumkuyu ndikumanena kuti ndege yachilima inagwa before reaching Zuzu. Nayenso kamulepo Kaluwa ananena chimodzimodzi kunena kuti uyu president uyu ni mutesi, akunama kuti ndege inafika ku airport ndi kubwezedwa ndi aviation team ndi zabodza. Ndi zimene anayankhula kamulepo, koma polisi akumanga. Lazarus Chakwera akugwiritsa ntchito cyber crime law ngati chida chothana ndi freedom of expression. Ku Rwanda kulibe opposition chifukwa aliyense osusana Kagame amamuyimba mlandu wa cyber crime. Ukangonena kuti iyayi aujena akuba kapena iyayi aujena ayimira modabwisa, nthawi yomweyo amakumanga akuti fake news and propaganda. Mbuyomu tinali ndi president Peter Mutharika anatukwanidwa, kujambudwa katuni, komanso kunyozedwa ndi MCP. Achakwera amachita kunena poyera kuti akhesa mwazi, koma sitinaone Mutharika akutuma apolisi kuti ammange. Lero nzomvetsa chisoni kuona zikhali ng'oma akupita pa wailesi kudandaula kuti wayikidwa lipstick pa chithunzi chake. Anandika magrasi ndibe magrasi nokudzidzimuka ndana kuchokera pa phone pomba ale kuchokera pa phone ndiyatukusithe mkhale ndi lipstick anandipa ka lipstick pakuti papakobe ndukuza ineyo lipstick ukundika makutu afisi pamwamba pa chipewa chake chimene navala ine sikonza kurudilia como kumaoneka bwinoto selimasero nitapoda pose ineyo kukawa pose mendu kwenye gaba zuchiri kama social media aluteka zimene kumatumiza bantu akuti kanyimbo ka sports kakwasoyesa mtendere mpaka panga hayala anthu akunja kuti adzafufuze. Paliwina amaika TV ya Mulusi nkumaika kanyimbo kake ka sports kumanyuza bantu titi kanyimbo mukazi wa ino tukupezana tukufufuzana taitana zathu amayikwena kuti abwere azatithandize mene amagwira anthu amenewa. Zonse zikuchitikazi ndi umboni. Malawi pansi pa mbusa ameneyu is becoming a police state. Akufuna kutitseka pakamwa kuti zoyipa zikamachitika dziko lisadziwe, akamaba ndalama akamagulira ana magalimoto 20 anthu asadziwe. Achimwendo banda agwa nyumba zapamwamba mamashoni 9 komanso akumanga zina 23 kuphatiza pamenepo akumanga beach house kusalima, komanso anamanga lodge Ubuntu lodge kusalima komweko. Akufuna kutitseka pakamwa kuti zoyipa ngati zimenezi zisadziwike. 2019 mbusa ameneyu analonjeza kukhesa mwazi. Kuyambira nthawi imeneyo mpaka lero Amalawi tungona magazi okhaokha.
chipani cha MCP chalowa zilope ndipo akupha anthu mopanda chisoni. Atenga poizoni kuchokera ku Rwanda, akuti akagwira Bakili News TV amuponyere poizoni azifa ziwalo pang'ono-pang'ono. Zomwe zija anampanga Otto Chirwa akufuna yembeso kupanga lero. Amalawi, history is the best teacher. 1981 mu December atamugwira Otto Chirwa ku Zambia, anamugamula kuti akaphedwe pamakako. Maiko a Britain, America, Amnesty International analowerera ndi kuletsa kuti Otto Chirwa asanyongedwe. Zotsatira zake, MCP inamuyika mkulu ameneyu life in prison. Anamusunga kuzomba zaka 11, anamuzuza komanso kunjesa poizoni wononga ziwalo. Pofika 1987 Otto Chirwa anasiya kumva, ziwalo zambiri sizimagwira ntchito, amadwaladwala ngakhale kulankhula kumamuvuta. 1992 mkulu ameneyu anapezeka mu selo atafa ngati galu. Leronso after 32 years Chakwera akufuna tibwere mwakale. Akutumiza anyamata achipani ku Israeli ndi Rwanda kukaphunzira njira zophera anthu. Ndimanena nthawi zonse kunena kuti anthu aja kupita kolima kumunda ku Israeli, palinso ena amene akupita kuwaphunzira usilikali. These guys ndi anyamata MCP ma youth amene akupita komanso kumalawi kuno aliko tu a Mossad a Israeli, aliko mupite kutakataka kuja mukapeza. Asilikali ku Rwanda aliko kuno akupezeka ma training mena kuphunzira anyamata za polisi komanso army. Maspaya amenewa aku Rwanda komanso Israeli akuphunzitsa anyamata achipani njira zophera anthu. Ineyo muone akagwira munthu ku Blantyre, Mzuzu kapena Zomba, akumutumiza ku Lilongwe akuti kafunsa mafunso. Oda kwakulu ku Blantyre kulibe apolisi amene angafunse mafunso. Ku Zomba, ku Lilongwe, kujeni, ku Mzuzu, ku Mangochi kulibe apolisi amene angafunse mafunso. Koma ndi Lilongwe yokha basi. Polisi ya Mayoram ndi Pioneer, Area 30, Lingadzi ndi ma prison ena aku Central Region kukusungidwa poizoni wophera anthu. Amalawi 80% kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa ati achikhulupiriro mwa Chakwera. UTM nayonso ilibe trust ndi mgwirizano wawo ndi MCP. Tambala ameneyu wakhala kuyesesa mbuyo mosemu kuti agawe UTM kugwisa ntchito Michael Usi. Inuyo muone pa 1 July 2022 Chilimana ndi press briefing pa nkhani ya agreement manganya kunalibe. Mu nthawi ya ngozi pamene Chilima amathatha ndi moyo kuchikangawa kusowa chithandizo, Michael Usi anayi ku State House kupanga deal Chakwera pa mpando wa vice president. Ife amene tili Khristu tikamawerenga Baibulo muli nkhani ya Yudas Iskarioti ndi Yesu Khristu amakondana kwambiri. Yesu Khristu ndi amene asankha Yudasi kukhala mtumwi wake, koma mapeto ake anamugulitsa ndi firi kwacha. Leronso tikuona Chilima ndi Manganya. Chilima ndi amene amusankha Manganya kukhala vice wake, koma mapeto ake wampusisa traitor. Pa 10 Juni Chakwera atapanga suspend operation yosaka ndege ya Chilima, iyeyo anakhala chete osana chilichonse. Mkulu ameneyu anali kazitape wa MCP the past 4 years. Zimene amakambira ndi Chilima pa nkhani ya mgwirizano amakazitula ku MCP. Chilima akamuza plan yake 2025 Manganya amapita kukamusina khutu Chakwera. That is why SKC sanachite kufa. Tikukumbukira mu 2020 Chilima ndi Chakwera anapanga agreement ya bwinobwino. Mwazina zimene anagwirizana, UTM izatenga nduna wa chuma, tourism, energy, maphunziro, attorney general. Komanso 2025 Chilima adzatsogole ngati presidential candidate. Atangolumbira ngati mtsogoleri wa dziko, Chakwera anasintha ndi kuphwanya agreement. Mwachisanzo unduna wa chuma unapita kwa Chichola wa MCP, energy anaupereka kwa Joyce Banda, attorney general anampasa Thabo Nyirenda wa MCP. UTM inakwiya kwambiri ndi zimenezi.
anayamba prosesi yotuluka mgwirizano. Komabe Chakwera anawanyengera kuti asatero. Anaonjeza kuti akufuna kupanga create mpando wa prime minister, komabe Chilima anakana. Plani yake inali yofuna kuyimira 2025 osati kupanga diru ndi MCP. Zambiri zofuna kuyimira kwake amakambirana ndi akuluakulu a UTM, mmodzi mwa iwo Michael Usi. Achina Nankhumwa anayambisa chipani chawo. Kunali Timothy Ntambo pamodzi ndi Ford ndi magulu ena onsewa amafuna kupanga alliance ndi Chilima kuti adzawayimire 2025. Mapano onsewa Chilima amakambirana ndi akuluakulu ake mwa CCC. Michael Usi as one of Chilima's inner circle amadziwa zonsezi. Anamusina khutu Chakwera kuti akhale osamala. Mapeto akazitape umenewu Saulos Chilima waphedwa kuchikangawa, udindo wake waperekedwa kwa Manganya.